banyak keluhan yang jemaat yang tidak tertampung, ya tinggal ditambah saja pertua diakennya. Kenapa membentuk PJJ ini gitu? Background-nya apa, strateginya apa gitu. Itu yang pertama. Terus yang kedua, selain di tata gereja, untuk melihat detail tentang tugas dan tanggung jawab pengurus PJJ ini, panduannya bisa kami lihat di mana, Pendeta? Rasa itu dari aku dulu, bujur. Iya. Panduan dahin pengurus PJJ ya. Iya, iya, Pendeta. Ya, bujur man teman-teman. Aku memang jadi pergumulan ka nge, sebab 2005 mbarenda, i je me muncul istilah pengurus PJJ. Latar belakang si tertangkap aku piga-piga wari pe denga kita ngerana enda. Prinsipna gelah lebih banyak kita terlibat. Sebab mbarenda lit pemahaman berdasarkan budaya Karo, orang Karo ini akan serius bekerja atau ikut memberi diri jika mereka merasa memiliki. Ya, maka iperbanyak kepengurusan. Lang situhuna min ndai, tadi nge min pendekatan-pendekatan di pendekatan sejarah Alkitab, ia justru pertua diakenna nai itambah. Atau pengurus terpuk mbarenda itambah. Adi bas tradisi, labo tradisi, dalam perjalanan GBKP, kuidah enda karena kulturta kultur partisipatif, rasa kepemilikan muncul karena rasa berpartisipasi, maka tambah pengurus PJJ. Enda kang dungna jadi kebiaren sebab belakangen enda di kuta enda enggo ka masalah pe tafsiren kalak e kerna sada enda akap kalak kam umpamanya pengurus PJJ persiapan calon pertua diaken, bage pe enggo ka lanai sitabehen pe bas sektor e mon. Jadi kuakap enda perlu si kembalikan. Adi balik kita ku intina, bas Alkitab tugas-tugas serayan pertua diaken datang dari Perjanjian Baru. Nerusken dahin rasul, pengajaren dan pembinaan apa, pelayanan sosial, pemeja. Adi kunen pengurus PJJ itu agak terkoneksi juga dengan upaya partisipatif. Enda pendekatan duganku kultur, bukan sistem. Bukan pendekatan yang ditawarkan oleh Paulus dalam Perjanjian Baru. Kultur je lebih banyak berperan. Adi kultur kin jenda lebih banyak berperan, kuakap erkiteken perbedaan konteks sosial ta gundari cukup beragam di seluruh Indonesia, kuakap perlu si tangkap intina, pengurus PJJ itu sebaiknya orang-orang atau pemilihannya sebaiknya orang-orang si banci mengenal proses-proses kehidupan jemaat, si rela bekerja juga tanpa struktur, sebab gundari pertua diaken terlalu sangat struktur kal terpahami bas gereja. Labo min salah e, mejile nge, tapi maunya jangan terlalu diberat sebelahkan ke struktur. Adi balik ka kita ku kata adik ndai, i ja nge enda banci sinen tugas-tugas pertua diaken, banci silacak pengurus PJJ, ia la lit detail, enggo kulacak piga-piga wari enda, kang kap pergumulan tende. Pengurus PJJ tidak ditemukan detail pekerjaannya dalam buku kai pe, tata gereja pe la lit. Bas GBKP pe apa, poin-poin saja, nggak ada yang detail. Maka kuakap banci nge enda kerja di pergumulan gereja ke depan adalah. Adi sinen GBKP ta, adi lit bas kita rembang GBKP banci kang kap si GBKP itu apa, Pendeta? Garis Besar Pelayanan Gereja. Dia hanya dikasih di situ semacam poin-poin misi, tugas serayan dan tugas bage-bage ngenca. Jadi enca kunen agak repot juga kita akhirnya mencari, karena detail kal ja pe langa sidah. Ya, nggak apa-apa. Bapak juga nggak tahu. Guru mah yang bikin. Em kuakap banci ka jadi tambahan pergumulanta, nggak ada detail. Dua enda opsita berpikir seputar si e. Adi bas piga-piga runggun si pemada training aku deh. Karena kalau kita tunggu GBP ini, kuakap semakin sulit kari kita. Maka iajuk kamilah membuka dialog antara pertua diaken, pengurus PJJ ras kategorial, gelah banci sirumusken pekerjaan-pekerjaan adi enggo sidat pondasina. Pertua diaken pemana fokus ku bas pengajaran. Diakoni pemana fokus ku bas pelayanan sosial, sakit dan sebagainya. Maka pengurus PJJ mungkin bisa merangkum sadena. Bukan mengambil alihnya atau menimbunnya. Sebab lit ka piga-piga gundari, pertua diaken ras pengurus PJJ, umumna kal bas GBKP kuidah enda, pas bagi dia kuloh tena kurang detail job desk-ta. Bagen kuakap lebe, sambil aku melacak terus, bagen kuidah. Ya, ya, silakan. Ya. Tuna di bas tata gerejanta, di bas Tata Laksana pasal 8, tugas perpulungen jabu-jabu. Ya. Jadi, idah kami jenda bahwa di ayat 4 nina, pelayan khusus di PJJ tersebut, pelayan khusus di PJJ tersebut berarti pertua diaken di sektor. Ini mungkin sepakat kita mungkin. Ya, pelayan khususna, siap. Berfungsi sebagai pendamping badan pengurus PJJ. Berarti ia mendampingi badan pengurus PJJ. Maka di sinen badan pengurus PJJ menyusun program pelayanan di PJJ tersebut. Emang enggo salah sada tugas. Ya. Maka si enemken, ayat 6, tugas PJJ enda termasuk nge pelayan khusus ras pengurus PJJ bekerja sama, memang bagi ia. Bage, bage, bage. Kami. Maka sinen ia Tata Laksana pasal 143. Ya. Judulnya pasal 143. Tapi adi sinen bas ayat 4, ya. Tugas pengurus PJJ di bawah koordinasi BPMR. Melaksanakan dan mengkoordinir kegiatan persekutuan, kesaksian, pelayanan, dan keuangan di PJJ-nya. B. Mengadakan evaluasi, koordinasi, dan komunikasi dengan pertua diaken di PJJ, pertua diaken sektorna. C. Menghadiri musyawarah warga si di runggun. Adi situhuna me enggo lit tugas-tugasna, lebih kepada, adi bahasa gundari, kepada operasional dari PJJ tersebut bagi ia, kira-kira. Operasional sekali, ya. Ya, pas, pas, ena, Bang. Jadi, kata piga-piga kata jena banci ka dungna mendatangkan PR-PR baru. Enggak, enggak. Banci ka jadi PR-PR baru kuidah, karena kata mendampingi. Ence pertua diaken mendampingi. Maka pengurus PJJ nyusun program, ata kak dua terpisah ena. Tempa-tempa yang melakukan program itu adalah pengurus PJJ, pertua diaken dampingi saja. Jem keterbatasan bahasa enta kuidah. Ya. Adi menjembatani dua poin e nama si la idah kita panduan-panduan teknis. Ena pe ma prinsipil denga. Adi bas piga-piga ingan jenda, umpamana bas Kabanjahe Kota, Tiga Baru, Ketaren, telu enda Runggun Galang, teluna ka bervariasi. Jadi, aku mencoba merangkum atau melihat tiga-tiga opsi. Situhuna la mungkin pengurus PJJ nyusun program adi la dat masukan pergumulan teologis dan sosial dari pertua diaken. Apa yang akan mereka susun jika pertua diaken tidak melihat pergumulan teologis atau persoalan-persoalan spiritual? Lalu apa yang akan disusun pengurus PJJ adi umpamana diaken tidak membuat data atau temuan-temuan pelayanan-pelayanan sosial dan diakon? Duganku engkai maka melala gundari pengurus enda agak kelabaken ia nyusun program. Karena apa yang akan disusun oleh pengurus PJJ kurang mendapat masukan banyak dari pertua diaken, sementara pengurus PJJ tidak ikut dalam sidang runggun. Sementara keputusan bas sidang runggun pertua diaken yang bawa. Sementara ia pendamping. Di situ masalahnya. E maka enda adi kuakap, man arihen kan, kuakap pasti kita punya metode-metode arih unik dalam sektorta masing-masing kan. Sibanlah, adi job desk kal ningen repot, karena job desk si ndai tidak mengakomodasi sampai ke tataran teknis. Adi kuakap, bagus kal pertua diaken ras pengurus PJJ dalam proses menyusun ini saling menemukan peluang atau masalah-masalah si itemuken rikutken jajarna. Umpamana, adi pertua diaken enda bagus kan kari enda ke depan enda, kai nge pergumulan spiritualta dalam masa Covid. Nah, secara sosial apa masalah kita ditemukan oleh teman-temanta si jadi diaken. Lalu apa kesulitan bagi pengurus PJJ untuk meresum dan menganggarkannya atau merumuskannya. Jadi jenda usur kang rubah te pengurus PJJ ras pertua diaken e. Tugas kena erban program nina. Dungna pertua diaken meja hijausa. Ih, keberatan ka pengurus PJJ, ikut pe kena lang, suruh-suruhi kena la, sese kena, kena bansa. Nah, kan. Enggo lanai ka sitabuhen ka je. Kira-kira kayak gitulah pergumulan lapangan yang aku lihat. Ya. Maka pertua masih nanya. Jadi adi kunen jenda lit dua persoalan, Pendeta. Oke, Bang, silakan. Adi antara pengurus PJJ ras pengepkep sektor, pertua diaken sektor, lebih soft harusna tading iban komunikasi. Iban ya. Adi kami misalkan awal Januari kami rapatlah jumpa antara pengepkep sektor ras pengurus PJJ bage pe kategorial sektor. E maka ban kami ka grup WA, e maka iban ka evaluasi, misalkan ntah setengah tahunan, e maka evaluasi. Litlah, namanya tading komunikasi saja situhuna. Adi erban program ndai termasuk kuban program, memang labo hanya pengurus PJJ saja, termasuk nge keje kuje kari pengepkep, pertua diaken setempat. Ya, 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 ya. Si menjadi persoalan idah kami adalah sebab lit kang jenda pertua diaken me runggun ia. Bage. Iya, iya, iya. Lit kang seksi-seksina, lit kang BPMR, bage ia. Si menjadi persoalan gundari idah kami, lit kang enggo bagi komplain ka pertua diaken. Apakah langsung direct BPMR ke pengurus PJJ? Lanai kira-kira lewat kami kena pengurus, bage nina. Jadi ya, ya, ya. BPMR pe enggo gugup, gitu. Iya, Pendeta. Jadi, si man, uga nge jalur-jalur kadihna. Katakanlah sada informasi, ntah pe sada program bage ia. Di mana i bas gerejanta GBP iaturken maka pengurus PJJ di bawah koordinasi Kabid Koinonia bas runggunta. Memang bage. Oh, bage bas runggun, Bang. Oh ya, bage bas runggun. Oke, ya, ya. Masuk ia pengurus PJJ mungkin. Ya, ya. Jadi, apa ini si payo ia? Apakah setiap keputusan atau yang dihasilkan oleh runggun subuk SMR, ntah pe percakapan-percakapan i bas sermon, enda harus melalui pertua diaken setempat, atau banci koinonia, langsung ku pengurus PJJ. Bage ia, Pendeta. Lanai, mon lanai ka arah pertua diaken langsung ku pengurus PJJ me, arah koinonia langsung. Ya. Iya, ya. Kuakap, kuban lebe sampel pergumulan gerejanta, Bang. Aku penca bas erdahin i jenda. Melala kuidah enda bicara erkerja ndai lenga ertorosen. Melala denga kelang-kelang ne si erbanca banci. Contohlah, sedekah enda moderamen si nusun program di gereja kita kan, apa, moderamen nyusun draft. Adi arah tata gereja, prosesna bagenda. GBP itu sudah menetapkan tema tahun pelayanan sampai 5 tahun. Ya, maka kami teman-teman di kantor moderamen biasana sudah menggumuli tema tahun depan sejak bulan 3 tahun ini. Contohlah, tema IT 2020 enda enggo jenda igumuli kami tahun 2019 bulan 3. Dihadirkan kami narasumber, baik dari dalam gerejata, dari luar gerejata, dan berbagai disiplin ilmu. Maka bulan 4, kerina kabit mensosialisasikan program ku bas unitna masing-masing. Bagi aku umpamana, ku lima kategorial, ku bidang pastoral, bage pe ku BPMG. Maka bulan 5 nyusun program me kami. Presentasi kerina je, kupresentasiken me je kerina pikiren-pikiren GBKP untuk 2020. Maka workshop me kami selama 3-4 wari bersama kerina pendeta kategorial dan pengurus kategorial pusat. Maka selama 1 bulan kategorial pusat merumuskannya, maka ibabana ku unitna untuk disebarluaskan ku klasis-klasis. Biasana program tahun 2020 itu sudah ditebar oleh unit-unit pusat bulan 6, bulan 7. Bulan 7 ku datas, klasis me enda mensosialisasikenca ku runggun. Bulan 8, runggun me enda ndungisa ka program-program ndai, njabarkenca, gelah ibaba jadi materi sidang klasis bulan 9. Dan apa yang diputuskan di sidang klasis bulan 9 adalah materi yang sudah datang dari pusat, datang dari kategorial, datang dari runggun, em igodok sidang klasis. Hasil sidang klasis ibaba ku SKMS bulan 10. Bage kira-kira prosesna. Hasil SKMS bulan 10, adi lit masukan, ikompilasi, adi lit si la isetujui, ibuang, bulan 11 idistribusiken ulihi ku runggun-runggun atau ku klasis-klasis. Jadi, aku kuidah sedekah enda, mekanisme penyusunan program bas runggun ras sektor lit keterputusan informasi tengah dalan. Maka analisaku nge tah la kari pas, Bang. Melala kal program pusat atau program GBKP, labo program pusat, program GBKP yang disepakati dalam SKM tidak terterjemahkan di runggun. Umpamana tahun si lewat tahun entrepreneur. La piga ka runggun erban program tahun entrepreneur atau klasis. Tahun enda pe lit perbegi dina. Jadi kuidah enda jangan-jangan kita masalah di mekanisme. Ideta untuk engkelengi perpulungen lit, tapi mekanismenya jadi erbanca jadi agak rumit. Umpamana ka bagi kata ndai, Bang. Aku la kueteh kai palasna sektor nusun program. Kai referensi si ialokenna untuk nusun program. Apakah kondisi sektor e tok jadi referensina, atau dia menerima masukan dari runggun, atau ada rujukan dari klasis, atau seh pesan sinode ku runggun ras ku klasis setelah ikerjai sektor. Cuba kari nenen, Bang, apakah tahun entrepreneur tahun si lewat dibahas di sektor? Apakah tahun IT tahun enda menjadi program di sektor? Kira-kira bage. Jadi, tinen lebe keterputusenna seh maka kari sieteh situhuna ise si perlu berperan dalam rangka proses penyusunan program i bas sektor. Enda ndai bagi kuidah ka umpamana, kenapa koinonia bisa langsung ke sektor? Jangan-jangan sumber-sumber referensi belum terkumpul, belum terakumulasi, seh maka sektor tidak dapat informasi, atau mungkin runggun pe karena program arah pusat la ka dat tajam arah klasis, asumsiku, erlumba berpartisipasi nge ateta kalak GBKP, tapi akhirnya sipotongen. Jadi, karena sumber referensinya enggak lengkap. Adi bas piga-piga runggun jenda, Bang, la ka bo sumber referensi ka ngenca si masalah. Berbagai ka penafsiran tentang struktur. Umpamana, adi kubegi ndai arah percakapenta, kabit koinonia itu link ke pengurus sektor. Lit ka deba kabit marturia, runggun tertentu lit ka kabit diakoni ka. Jadi, kuakap enda perlu jadi diskusi kari bas runggunta masing-masing. Jadi perbedaan-perbedaan enda kuakap banci kari jadi referensi karena setiap perbedaan enda memiliki tingkat kerumitan masing-masing. Cuba terjeng jenda, Bang, tah lit denga informasi arah kam. Mungkin maksud pendeta dari BPMR Bekasi kenapa masukkan ke koinonia, PJJ? Gitu, Pendeta. Mau mendengar dari pertua? Iya, kira-kira uga pengalamenta jenda. Kita kan tidak cari ini runggun mana yang tepat, runggun siapa si pas. Brainstorming saja kita karena itu nanti bisa dapat alternatif kita kan. Coba, ya, Pak. Silakan, Bapak Gwen. Jadi, enda me la kueteh BPMR si sebelumna ya, Pendeta. Kami me si 2010 siwah 2024. Iya, iya. Iban kabit koinonia WA group ku pengurus-pengurus PJJ kerina si 16 sektor Bekasi enda. Ya, ya. Situhuna si kupahami engkai maka ban kabit koinonia, maka enda sada jalur koordinasi, jalur komunikasi lah, karena memang secara i bas GBKP ras i bas struktur pe iban kami, walau pe ia la lit garis langsung bahwa pengurus PJJ, PJJ itu merefer ke bagian koinonia. Iya, iya. Koinonia, oke. Tapi aksesna gundari mungkin sebelumna la pernah bage iban, makana lit akses gundari, maka lit piga-piga pertua diaken bas sektor nungkun engkai gundari maka BPMR langsung-langsung ia ku pengurus PJJ, bage ia penungkunenna. Jadi, justru penungkunenku secara pribadi, apai nge si payo bage ia. Sebab adi sinen kerta gereja ndai, terutama 143, pasal 143 tata laksanana, je telah jelas-jelas bagian 4 tugas pengurus PJJ, jadi iban koordinasi BPMR, di bawah koordinasi BPMR. Jadi, A, B, dan C si ndai si kuogeken. Artina, adi aku secara pribadi, terlepas aku BPMR atau tidak, aku tidak melihat itu suatu permasalahan. Justru itu bagus sebagai fungsi koordinasi antara Kabid Koinonia kepada pengurus-pengurus PJJ. Bage ia. Nah, apakah salah, ntah enda si nungkun enda pertua diaken si cukup senior kang, si enggo nandangi emeritus, enggo periode peempat kan. Bagi iya, jadi inisial, inisial. Jadi BPM. Salah. Aduh. Oke ya Pendeta, tolong pencerahan lah. Artinya apakah itu salah? Kalau salah, karena akan kami bahas ini di BPMR. Kalau memang itu salah, gitu ya. Kan gitu kan? Enda kam langsung saja Pendeta, keras-keras saja. Makanya Pendeta. Full ini, gas-gas terus. Memang lit kesulitan, Bang. Termasuk nge sinode, Bang. Contoh lah ya, Bang. Ya. Maka rumit ningku bagenda. Di pusat itu ada tujuh kabid. Tujuh kabid nge bage. Ence, otomatis latih me akap runggun, sebab tujuh kabid itu nggak ada di runggun, Bang. Contoh, di pusat, lit je kabid koinonia, lit je kabid marturia, lit diakoni, lit kabid dana usaha, lit je kabid SDM, lit je bendahara dan sebagainya. Tiba-tiba di runggun semua jenis elemen struktural enda la ditemukan, Bang. La pedah di runggun, di klasis pe lang. Karena klasis kita kan hanya punya ketua, wakil ketua, sekretaris, bendahara. De umumna kal klasis hanya punya lima. Lima unsur bas klasista. Reh rembang surat, reh pusat. Stres nge klasis e, ise ngalokensa. Sebab banlah i klasis ketua megang apa? Ia fokus ke mana? Sekretaris, lembaga siapa yang tanganina? Bage. Sementara i pusat, la ka lit si unit si berhubungan ras pengurus PJJ, Bang. La ka lit pengurus PJJ. Jadi, memang enda harus jadi kebijakan lokal kuakap. Contoh lagi ya, Bang. Adi i klasis deba lit seksi ibadah dan musik gereja. Runggun lit deba, lit deba lang. Bicara ngirim ate klasis surat tentang pengembangan musik gereja dan ibadah, siapakah yang akan menampung di runggun? Mungkin di runggun bisa, tapi di sektor, enggo repot. Sementara umumna bas GBKP-ta, kerina program-program si banci reh pusat ras klasis tidak tercakup dalam job desk pertua diaken. Jenggo ka kita ketemu masalah. Contoh kada. Adi litlah keputusan runggun tentang Permata atau tentang Mamre. Ini sekarang gawean e langa idah bas sektor. Sebab sektor tidak punya unit untuk itu. Deba lit kang bana sektor e pe lit ka seksi kategorialna dan sebagainya. Jadi nca kuperdiateken me, Bang, pertua diakenta umumna kal telu sada sektor, dua pertua sada diaken, atau lit ka deba empat. Sementara lembaga gerejata, elemen pelayanan gerejata, la telu ngenca. Pemena, lit koinonia, lit marturia, lit diakoni, lit pengembangan ibadah, lit keuangan, lit bidang usaha. Lalu, jika semua program ini harus diaplikasikan atau diejawantahkan oleh sektor, siapakah yang akan membawanya ke bawah? Apalagi i bas runggunta, umpamana lenga si rumusken kai dahin pertua diaken sektor, pertua diaken si apai membidangi apa, otomatis ban la lit e, banci umpamana kita serayan si klaim dahinta mimpin PJJ, menyimpulkan diskusi. Di luar itu, tidak dipahami sebagai job desk serayan. Maka menurutku, banci jadi kondisi-kondisi enda dalam rangka mempercepat jalur koordinasi, runggun tertentu menetapkan dalam sidang runggunnya Langsung BPMR ku pengurus sektor. Tuna la lit i bas tata gereja, mungkin enda kondisi lokal ciptakenca, erkiteken elemen-elemen pelayanan enda enggak tertampung di bawah, kecuali umpamana sisepakati bas sidang runggunta, telu pertua diaken sektorta, siapa mereka yang menangani bidang koinonia, marturia atau diakoni, seh maka kari salah sada pertua diaken enda kari babasa ku sektor atau ku pengurus PJJ. Sepanjang sektor e la ka terkoneksi ras struktur atau elemen-elemen kelembaganta i datas, em si erbanca terjadi potong kompas, Bang. Mbiar aku potong kompas enda labo ban jahatna jelma, tapi karena memang tidak ada jalurnya, e maka dibijaksanai, sehingga koinonia lah yang masuk. Nah, asumsiku nge, Bang, ya, gia gua kin kondisi bas runggundu, lah sitemuken lebe jalur-jalurna. Ya, jadi sentabi aku potong, jadi nanti mungkin Bapak Gwen, BPMR mungkin bisa bikin sesi khusus juga nanti itu, khusus level runggun saja. Jadi ini kita langsung masuk lagi ke sesi tanya jawab. Urutan sektornya kami buat dari PDS, Wisma Jaya, Perani, ya, maka lanjutkan VNI, VNI udah datang perwakilan. 2B Timur, Galaksi, maka terakhir Pekayon. VNI ada, Bang Samuel, tuh. VNI ada. Ada yang belum dipanggil? Enggak, enggak. Udah semua ya. Kami persilahkan man perwakilan PDS nari. Oke, bujur. Bas patene bujur, Pak Pendeta, sekenari. Sekenari, Bang, ya, bujur, Bang. Nah, jadi enggo mbages ndai ceritakenndu mengenai aturen-aturen si lit bas pengurusen Madrama nari seh ku tingkat PJJ. Enda dandu, sebelum aku kari bertanya sitik kal teko bahwa memang secara struktur la lit sambung menyambung sampai ke bawah. Artinya, struktur Moderamen banci terputus ku klasis. Klasis ku runggun pe terputus kang. Apalagi kandu runggun ku PJJ. Jadi enda la lit si berkesinambungan ia secara struktur si banci ia link saling bertanggung jawab atas apa dan siapa melakukan apa. Oke, oke. Oke, oke, Bang. Nah, jadi penungkunenku enda sada ngenca mungkin gelah labo nari aku ndai uga ndai bandu Musa pe enggo kam bagi-bagi, ia terpukna bagi-bagi sekitik gelah banci lebih terkoordinir. Nah, jadi adi bas PJJ enda, ya, aku pribadi pe, dandu sektor PDS pe aku banci kukataken 2 tahun denga aku je misalna. Tapi pilih jadi ketua PJJ. Nah, jadi uga me ningku mengetahui seluruh kehidupan orang PDS dari A sampai Z. Bagi kam ndai kuasaindu ekonomina, dari kempu kai ia sampai ia kehidupan ekonomina tehndu. Nah, tehndu uga dalam ngelamisa. Jadi, ketika kita ber-PJJ, banci si sentuh melalui e, banci ia ngerana, misalnya. Tapi di ka aku terpilih, misalnya, aku lah, aku teman-teman sedeban mungkin lebih mengetahui secara mendalam kerina anggota. Tapi aku pribadi, baik kita aku 2 tahun, aku pindahan Cililitan nari. Cililitan nari aku PJJ anggota. Jadi, labo kukuasai, tapi ipilih. Tapi bas pilihen enda ndu, la banci kita itolak, la banci nolak. Ula tolak dahin Dibata. Iya, iya, Bang. Adi tolak dahin Dibata, si tolak rezeki. Bage ya, Pendeta, bas aku. Bas aku nina bage, man aku pernah kang pengurus klasis kang, tahun ras Moris mbarenda, bas klasis Jakarta. Sampai ketua Permata bas Cililitan misalnya, lalap lo pernah kutolak di dahin-dahin Dibata. Maka ketika 2 tahun pe aku jenda, kam nina pilih bage, ya, aku pilih ni beluh. Ya, adi enggo pilihndu, Kai si kuban e, ya, ras-ras kita ertanggung jawab bisa bagi ya, dukung doaku ningku saja. Ya, jadi ya, kembali si pertanyaanku lah, uga me carana bandu. Nah, carana bandu, carata lah misalnya, labo bandu saja. Cara ndalamisa bahwa mengetahui sada persada anggota te. Kai nge enda keluhenna, kari banci tambahi sekretaris Barus. Jadi sekretaris pe enggo masuk ya, sekretaris kami, iya, iya. Sekretaris, banci kita tambahina keluhen. Uga nge ndalamisa keluh kesah anggota jemaat te, anggotata kerina bas PJJ, gelah banci siangkai ia, uga nge carana. Jadi, enda ia. Jadi, maun-maun kami pengurus akap kami, enda ma dahin pertua diaken. Bagi. Kami hanya mengkoordinir saja, bagi mengkoordinir PJJ, misalnya kami hari Selasa, bagi kita PJJ hari Selasa, lit dahin si sakit, sidahi. Lit dahin, misalnya kerja-kerja, sidahi. Adi dahin-dahin karena kundai bahwa anggota jemaat bagenda ia kekurangan ekonomi kai. Labo pernah, langa pernah sentuh kami bage lah, la pernah terpikir pe untuk uga ndalamisa enda. Sebab, ya, bagi kata kundai, job description daripada pengurus PJJ sendiri la jelas. Secara konkret ia uga ia bentukna. Oke, bujur, jadi, Bang. Nah, enda kari mungkin tambahi Barus. Ya, bas kami persilahkan biar sekalian PDS semua, Bapak Marvel, lit penungkunenndu. Silakan, Rus. Oh, langsung, Bang. Bapak Marvel, lit pertanyaan, gelah sekaligus arah PDS nari. Halo. Jadi ya, aku bagenda ngenca. Kami kalau pengurus itu dibuatlah salah satu tugas sehingga kami dapat menjalankan tugas itu dengan baik dan tidak salah arah. Jadi mungkin kadang-kadang apakah kami di pengurus udah overlapping dalam pengurusan dalam untuk jemaat. Kadang-kadang kami nggak tahu di mana kami ini, sejauh mana batas kerja kami, sehingga kami kadang-kadang yang sekecil jadi dibesarkan, yang besar jadi dikecilkan. Jadi, tolonglah kalau memang ada himbauan, ya turun langsung ke bawah gitu. Jadi juga bisa bekerja dengan baik, bujur. Ya. Enda senina aku Barus mergana pendeta, jadi aparat TNI, jadi terbiasa lit protap, lit aturan jelas. Jadi bingung ya, adi la lit aturan cara kerja ntah uga gitulah pendeta. Dari PDS habis cukup dua saja. Ya. Ya, kami persilahkan pendeta. Selanjutnya nanti siap-siap Wisma Jaya. Siap, Bang. Enggo menarik. Aku pe runtung kuakap kita diskusi enda jadi nero deh. Kuidah me, Bang, pas kal bagi kata Abang ndai, pengurus PJJ PDS ndai, Bang. Struktur kerja kita mulai pusat klasis runggun seh ku sektor, kacau beliau lah, Bang. Nggak ada garis koordinasi yang menampung program pusat i klasis i runggun seh ku sektor. Kuakap me, Bang, banci nge kari jadi pergumulenta ras-ras bas sektorta. Aku punya usul kayak gini ya, adi cocok kari siapa. Ope denga si rumusken enda kerina, pengurus PJJ itu jika kita bayangkan sebagai penyusun program, boleh-boleh saja, tapi silengkapilah pengurus sektor enda apa yang mau mereka susun. Jadi jangan dulu job desk-nya kita tetapkan 100% karena dugaanku job desk ini akan ditentukan oleh fungsi-fungsi mendasar dari gereja. Umpamana, pengurus PJJ hanya akan bisa melakukan penyusunan program jika jelas statement dari runggun, hasil sidang runggun sampai clear man kerina jemaat. Kai maka man kerina jemaat, bukan ke pertua diaken, bukan hanya pengurus PJJ, karena akan kesulitan man pengurus PJJ menyusun sebuah program jika itu tidak diimani oleh seluruh jemaat. Keputusan runggun perlu menjadi iman seluruh jemaat. Jika itu menjadi iman seluruh jemaat atau memang kerinduan seluruh jemaat, maka prosesna, penyusunan program oleh pengurus PJJ jauh lebih ringan. Memang labo kari kerina kal keputusan runggun harus diimani jemaat lebe, karena lit sifatna sosialisasi, lit sifatna planning, lit sifatna ultimatum atau keputusan. Kedua, adi kuakap, untuk membantu pengurus PJJ nyusun program, pertua diaken itu punya masukan si nampati pengurus PJJ, bagi percakapen tandai bahan fungsi pertua itu kan bergerak di ruang pengajaran, di pergumulan teologis. Diaken bergerak di ruang pelayanan sosial dan diakoni. Kira-kira begitulah. Bicara lit pe campur baurna, umumna lumrah e bas GBKP. Sehingga ketika pengurus PJJ menyusun program, dia tidak melakukannya dalam rangka untuk dipertahankan sebagai skripsi di hadapan pertua diaken. Tapi dia meresum pergumulan-pergumulan si ibaba oleh serayan. Tambah-tambahanna tentu pengurus PJJ juga punya temuan. Mungkin temuan teknis atau temuan-temuan lapangan, umpamana mekanisme-mekanisme kan bisa juga ditemukan oleh pengurus pertua diaken bagi nina abang arah pengurus sektor PDS ndai, kuidah enda, duna pengurus PJJ dan duna nusun-nusun roster nca kerna dahin enda, reban-reban jadwal nca kari. Adi reban-reban jadwal nca kari, tentu bukan itu esensi teologis pengurus PJJ. Dia merangkum pergumulan teologis dan pergumulan sosial jemaat. Tapi itu bukan Terputus. Seraya. Kuakap indah kal bage metodena. E maka adi kuna nenda, Bang, sayang kal adi sedekah enda enggo mulai muncul kesan pengurus PJJ itu hanya netap-netapken jadwal saja. Biarlah mereka juga ikut merasakan atau mendapatkan informasi tentang pergumulan-pergumulan gereja dulu, baru mereka merumuskan. Adi bas pikirenku, pengurus PJJ, adi bas Alkitab, bagi Timotius, perpanjangan tangan Paulus ngerumuskan pergumulan teologis Paulus. Jadi akhirna si Timotius menulisisa kerina jadi pustaka, begitu. Jadi dia Enda. Adi cocok kari kam ndu kukirim, Bang. Lit kuban format, uga cara mengenal perpulungen lebih dekat. Ku-WA-ken kari man Boy, Boy kari ngirimsa man bandu kerina. Lit, oke, lit formatna. Siap, siap, Pendeta. Jadi, banci nde kutambahi, Pendeta. Lit waktu tah? Lit, lit, Bang, lit, Bang, silakan, Bang. Jadi bagi pertama ndai katakenndu dan dahin pertua adalah merumuskan pekerjaan-pekerjaan rasul, meneruskan. Mungkin. Meneruskan pekerjaan rasul. E maka bagi ningku ndai. Adi enggo persediaken adalah melayani pelayan-pelayan sosial mungkin. Untuk diakenna. Jadi, si kutarik kesimpulan jenda adi bage untuk PJJ, ya, enggo lit meneruskan pekerjaan rasul, lit ka pelayanan sosial, kai nge enda gundari si ban kami secara la bertumpang tindih arah pekerjaan pertua diaken selaku pengurus PJJ, eng esensina si men pertanyaanku man bandu. Bicara siban gelarna kak ndu pengurus PJJ enda semacam staf menteri, Bang. Si merumuskan pekerjaan menteri, menteri ndai perancang draft desain berpikirna, maka pengurus PJJ jadi staf menteri, ngerumuskenca Sengingetken Malah mungkin siajari. Menteri. Maksud bagenda, Beta. Malah mungkin siajari si ermakan. Kita biri-biri, bage maksud. Pas ka nge. Ndai, kela bujur. Ya. Iya, Bang Maksudku, malah masih siajari si ermakan. Enggo kari sitemuken metode, ena enggo kari metode etika komunikasi nangko kari, Bang. Aku pemana. Aku kuarapken ka kal nga pendeta-pendeta UNITA yang persengeti dahinku dan membantu aku merumuskan pekerjaanku, karena setelah dilakukan 1-2 tahun, pasti lit lalap si tading kabit yang tidak bisa dirumuskan atau menjangkau kebutuhan unit-unit kategorial pusat. Ya, maka akhirna, menarikna, pendeta unit pusat, justru kekuatanku dalam nyusun program, karena bisa 2 tahun aku dungna mela pe erban rumusan adi kapndu lima terpaksa kupikirken kategorial, gua gia mejagon nge pendeta kategorial ia sang aku. Lima man tangkelen ia kapndu sada pandita, sada unit, pasti jagon lah ia. Ia lap dahinna. Kuakap idena saja si tangkap, tah lit kita je teman-teman pertua diaken tah serayan. Aku punya rekomendasi bagenda, usul-usul. Kari si cakap rikutken kontakta. Ya. Si cubaken pemana, pengurus kategorial, pengurus PJJ, mpersengeti temanta serayan, gelah lit analisa atau temuan-temuan baik dari sisi pengajaran dan sosial, gelah irumusken oleh pengurus PJJ, ditambah masukan-masukan dalam perjalanan pengalaman, maka kari masukan e neme si irumusken, si ipersingeti ulihi oleh pengurus PJJ, bukan dalam rangka ngajukan program baru yang tidak disetujui oleh pengurus, pertua diaken, tapi dalam rangka meresum pergumulan para serayan yang diajukan kembali oleh pengurus PJJ. Malana ia lit je leveling. Oke. Artinya pendeta, pertemuan seperti ini pun perlu juga dihadiri serayan kita ya. Pertua diaken. Biar satu paham semua. Terus begitu tadi pesan dari pendetanta, maka ilanjutken ku pertanyaan arah Wisma Jaya nari, kami persilahkan singkat, padat, langsung to the point. Ya. Bujur moderator, i bas waktuna. Jadi, kita enda enggo dua kali jumpa kita enda, Pendeta, sanga Geraha Harapan mbarenda seminar musik. Kam sanga enda pembicaraan, adi kan mbarenda. Enggo, Kak, 8 tahun si lewat, Bang. Oh, wai. Jadi, enda enggo kuban ndai penungkunen ku telu, Pendeta. Siap, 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 Bang, siap, Bang. Jadi, dahndu enda situhuna la banci diskon. Era, gampang saja, 5 menit, 5 menit. Ya. Jadi, i bas pengadaan PJJ, Pendeta, dahndu enda lit masalah kesulitan kerna online bas kami gundari. Ya. Jadi si kudat gundari, apa nge artina memang secara teori dahndu bekerja sama nina, sepengoda-sepengoda, tapi enda enggo dekahen kuidah pengurus ngiahkenca perpulungen asangken pertua diaken. Jadi job deskripsina uga nge situhuna, si pertama. Si peduaken, dahndu kami piga-piga bas PJJ pengurus Mamre Runggun. Ya, gundari. Jadi penungkunenku kerna program kerja Mamre memang aminna lenga pe mejile ban kami, tapi program kerja Runggun, e nimai informasi kita bas sektor nari maka siban program Runggun khusus Mamre. Jadi masuk penungkunenku, adi memang ndai program kerja PJJ, dahndu enda program kerja PJJ enda sibaba pagi bas musyawarah ngawan uga masukan, uga tanggapen. Tapi bas keputusan uga makana la kami iikutken kerna keputusan musyawarah ngawan. Tapi usulen bas sektor nari masuk di sana, bagi kira-kira, Pendeta. Ya. Si peteluken, uga biasana pengalaman bas runggun si deban, Pendeta, dendu enda tukar pikiran. Lit nge pembekalan, lit pembekalan man kami pengurus PJJ kerna tugas ras tanggung jawab kami. Bujur, Pendeta. Bujur. Siap, siap, Bang. Enggo kerina arah Wisma Jaya, Pal? Oh, bujur, Pal. Ya, ya, bujur ya. Iya, ya, Bang. Memang asumsi jelma si nterem gundari, kak, ban jarang igumuli, Bang. Kebiasaan dungna enggo mengendalikan kita enda. Pengurus PJJ ianggap si ngiah-ngiahi. Ndilo-ndilo jelma, ngelit-ngelitken jelma. E maka kari Kamis rayan pandita dungna ngisisa bage. Enda fenomena yang sangat tidak efektif, Bang, karena la kap mungkin aku ngisi pusuhndu perpulungen bila ka aku sempat ngiahken kam pe. Karena biasanya orang akan mendengar firman Tuhan itu disampaikan oleh sahabat-sahabat yang dekat dengan diri. Jadi adi kunen enda, mendiskusiken terdauhen, adi pengurus PJJ ngiahken perpulungen saja dahinna, sementara si nehken kata Dibata pertua diaken, secara spirit lanai jumpa, Bang. Karena biasana si ibegiken kalak orang yang peduli sama dia. Ugalah ningku pe ngiahkenca, ngenehken kata man Mamreku bas runggun ndilo pernah ia kuperupanken ras kuiahken kede. Jadi seolah-olah aku jadi nanti, gua gelarna, mereken cakap atau masukan atau jadi narasumber atau penceramah saja, tapi tidak menjadi sahabat bagi mereka. Jadi rekomendasiku, engkai maka mbarenda lit je terus sistem sada pertua diaken 10 jabu kepkepen, karena ikatan emosional jauh lebih penting daripada proses teknis atau struktural. Adi enggo kari nak tak enda perdalanan gerejata bahwa pengurus PJJ tugasna ngiah-ngiahi, lalu pertua diaken hanya mengisi diskusi atau mengambil kesimpulan, enggo semakin dangkal kari makna persekutuanta, sebab adi kunen kita kalak Karo, sulit nge khotbahi jelma adi la kak nai teman. Temanna min akapna serayan e, la pe mantap tafsirta, wewena mantap silih nina, padahal la kak na pas. Pas kang e. Jadi ntah ja gia kari cibalna, Bang. Adi kuakap, kenapa ada Jetro system? Agar setiap pertua diaken mengenal 10 jabu kepkepenna, bicara umpamana bagenda mege, Bang. Kami pandita lah. Enggo kubacalah tema PA Mamre minggu enda. Kuteh enggo ise man tenahenken si la banci la nge, umpamana. Tema Mamreta, bagaimana menjadi Mamre yang kuat ketika ndeharanya cerewet, umpamana. Enggo kuteh Mamre si apai usur maniahenken si usur ia erik ndeharana atau cerewet ndeharana rumah. Jadi adi la kutandai perpulungenku, maka temaku itu akan semacam lotre, ise kari reh, apai kari reh, padahal temanku, seharusnya kuundang ia hadir karena aku tahu itu pergumulan besar. Maka enda la banci isepeleken sebagai tugas serayan. Eng fungsina 10 jabu kepkepen. Di 10 kal kak ngenca man catatan gelarna, mergana, beruna, piga anakna, jana ndena tading. Menurutku itu pekerjaan simpel. Di 10 jabu kal ngenca. Kira-kira masukan apa? Ya. Mana Pak Moderator ini? Pembekalan tadi, Pendeta? Bukan ini, Bang. Pembekalan PJJ. Pembekalan pengurus PJJ, adi aku pengalamanku, Bang. Belakangan enda banyak kali disatukan. Usulku pe lebih bagus disatukan. Adi lit bagi kursus pertua diaken, persada ras pengurus PJJ. Sebab megati kal bagenda, ketidakefektifan sebuah kursus, pertua diaken saja kursus. Jadi kebetulan kari lit keterbatasan-keterbatasan skill komunikasi antara pertua ras pengurus PJJ, maka itu tidak sampai di bawah. Atau di terpisah pe pengurus PJJ saja kursus, la kai pertua diaken, kita harus diambil keputusan penetapan program dan anggaran kari bas runggun, banci ka la lit si ngasesesa. E maka usulku, kalaupun perlu terpisah, bagus juga lah lit program bersama antara PJJ ras pertua diaken, gelah lebih gampang saling memahami. Adi jenda, umumna kal retreat ras pembekalan pertua diaken, ipersadana ras pengurus PJJ, Bang. Oke, iya, bujur, Pendeta. Ya, ya. Maka dilanjutkan ku sektor Perani. Kami persilahkan. Siapa Perani? Bang Sinuhaji udah cabut kayaknya. Udah cabut? Iya, dia PJJ jam 5. Jam 5 ia kalak PJJ sendah, Pendeta. VNI, VNI. Oh. Iya, iya, Bang, iya, Bang. Wilansa Indah? Bang Sebayang. Siap, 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 siap. Ya. Aku mejuah-juah lebe, Pendeta. Iya, Bang. Gelarku Samuel Sebayang. Kebetulan aku pe Kabanjahe nari. Mantap, Bang. Jadi enda lit sada penungkunen bas aku mengenai kira-kira bas Moderamend nari. Ya. Banci lang erban tim khusus untuk membahas tugas-tugas pengurus PJJ enda. Si kemudian banci iban menjadi panduan man pengurus PJJ i kerina sektor bage pe runggun i Indonesia enda, bagem kira-kira. Bagem cakap kuakap penungkunenku ndai nari enggo kubegiken kerina kai penungkunen-penungkunen teman. Bagem, Pendeta, bujur. Mantap, Bang. Ditampung, ditampung, Bang. Kuakap rapat kami kari waktu dekat enda, enggo berharga kal hasil diskusi enda, Bang, karena jujur aja, aku enda degang nge dialog pe ras pengurus PJJ secara khusus. Kutampung, Bang, sebab tiap minggu dahndu rapat aku ras Kabid Pembinaan, Kabid SDM, langsung dapat. Ya, bujur, man sektor VNI, lanjutken ku Galaksi. Kami persilahkan, Galaksi. Galaksi. Hadir. Silakan, Bang. Ya, sebelum kari tah mungkin lit ka bas bendahara kami nari kakak Nande Marco Barus, aku lebe, ndai lenga sempat kupetandaken diriku, Pendeta. Iya, iya, Bang. Jadi, iya, Bang. Aku pe anak Kabanjahe. Jadi, aku seangkatan ras salah sada Pendeta Yunus. Oh, iya. Ras kami SMA. Jadi, rumahta la ndauh Jambur Lige, Simpang Katepul ena nari. Ya, aku Simpang Katepul kak tading, Bang. Lebe-lebe Maspon. Jadi adi kita si ku Jalan Sudirman kan, Pendeta? Oh, yang ke Sudirman kan, Bang. Siap, siap, siap. Dari Stasiun Almasar, ya? Iya, jadi kebetulan labo kuakap dalih gelarna kita sitandan me bage kin. Siap, siap, Bang. Adi kam Barus, berarti kam puang kami, sebab si kubuat bebere Barus. Jadi bage ya. Jadi, silihku Pendeta Prananta. Erkalimbubu kam ku je, Bang? Lang, jadi Norah turangku, teruhenku. Oh iya, renggo ka kam puang kalimbubu, Bang. Aku bere Ginting ka. Oh, bage me ia bas kita, bage kin. Jadi, siap, siap. Jadi gelarku Gemuruh, penggelaranku Bapa Gabriel. Jadi memang adi kerna pelayanan bagi enggo ndai melala berekenndu pembekalan bage pe, ertina lit ka penungkunen kami ndai, enggo ndai moderator pe nungkunsa kerna uga nge enda lit nge enda aturen kerna anggaran dasar rumah tangga, tah istilahna GB, kai ndai garis-garis besar, ma bage kin. Iya, iya. Jadi kesimpulanna ndai lenga buli adi untuk pengurus PJJ secara spesifik, secara khusus ban aturen si ngaturken pengurus perpulungen jabu-jabu. Ma bage kin? Iya, iya. Jadi, kuakap enda me kari si rusur erbansa terjadi perbedaan i bas pendalanken pengurus PJJ. Jadi, masing-masing tentu lit kari enggo dungna ia corakna, ma bage kin. Adi banci situhuna, adi sebagai institusi, adi banci min, ula min terlalu melala ia perbedaanna antara sada sektor, sada ras si debanna, ma bage kin. Ya, ya. Jadi gelahna teridah ia artina, gua gelarna, keindahan bas kepengurusan PJJ. E sada kuakap si gundari, adi kutangkap bas percakapenta si gundari enda. Jadi, aku pe sangat bersyukurlah lit kesempatan enda. Soalna aku pe enda periode 2,5 sebagai pengurus PJJ. Sebagai pengurus PJJ bas periode sada enda kebetulan terpilih sebagai ketua, ma bage kin. Jadi, ya, ya, Bang. Enda sitik kuturiken pandangan pribadi kerna pelayanan ras pe pengidahku bage, bahwa ula min sada si ka si utama adi pe kita ncakapken kerna peraturen, ula ka min peraturen e erbansa, ertina enggo berkurang pelayananta, ma bage kin? Berkurang pelayananta. Jadi, adi sidah bas pengalaman biasana, ya, enda mungkin bas kesibukan tah kai, mon terjebak kita. Terjebak kita dari aturen ras si debanna kerina, si erbansa enggo berkurang, enggo terjebak kita oleh aturen untuk menjalankan pelayananta. Jadi, bagi kataku ndai, pandanganku pribadi, adi memang pelayanan ya tentu harus memang palasna kekelengen, gelahna tuhu-tuhu terpesehken secara baik man si ngalokenca. Jadi memang enda sada hal, tapi ertina adi melayani kita, ya kita melayanilah dengan memang dengan tulus, ula perban peraturen, ya hanya jadina kari kesanna hanya formalitas, si erbansa kita terjebak bage. Aku kuidah piga-piga hal bage, mon jadi hanya karena, ah, enda tanggung jawab pengurus perpulungen jabu-jabu. Ya, gelah enggo erdalan, erdalanken. Terlebih-lebih bas situasi si gundari, ma bage. Jadi, ya, meriah ukurta jenda kami banci tatap muka bas kesempatan si bagenda sesama pengurus PJJ bas Runggunta Bekasi. Aku pe ndai enggo kudat piga-piga hal pengalaman teman-teman si enggo mengutarakan lebih dahulu uga corak keragaman bas sektorna, ma bage. Jadi enda pe sada hal si kira. Jadi, ya, mudah-mudahan kari lit kari kesimpulan bagi kata ndai, arah perjumpaan enda mungkin banci jadi sada inisiasi untuk ibaba enda jadi bahan diskusi, gelahna lebih berketetapen ia kami-kami enda sebagai pengurus perpulungen jabu-jabu. Soalna ada kam mon-mon adi pengalaman kami ka, pengalaman kami bas sektor kami, mon-mon pengurus PJJ enda labo ka dianggap bage. Jadi labo dianggap, enda labo keluhen, tapi bagem kira-kira, pas bagi katandu ndai, memang kami kin suruh-suruhen, ma bage kin. Jadi, labo teku mengeluh, tetapi adi bas aku sebagai pengurus bage, dalam hal misalnya teman-teman bersikap seolah-olah dia membutuhkan, enda dalam hal pelaksanaan, itu icidahken kami bahwa kami enda sebagai pengurus. Jadi lit dasarna bage, labo ka ertina tupung lit man cakapenken itenahken kami pengurus, cuman tupung la ka kadi bage malah labo ka pas. E ka kuidah sada sisi. Jadi enda mon bas kami, bas sektor kami lah, enda itidahken kami bahwa kami enda pengurus. Jadi pengurus tentu harus ibegiken. Lang ise kari ngaturkenca ma bage kin. Adi kerina kari erban usulenna, pendapatna, kai kerina, bagi kata ndai memang mon-mon ideta mejile ma bage kin. Tapi adi la disertai dengan pelaksanaan si mejile ka, mon-mon enda pe menimbulkan jadi semacam kekurangan. Oke. Jadi man teman-teman pengurus ya, ertina aminna pe misalna lit bagi kata ndai pengalamenta, mon-mon teman-temanta menganggap kita kadang-kadang ada, kadang-kadang enggak. Enda ula erbansa kita kitik ukurlah. Ya, kita ma enggo sialoken dahin, si pas kuakap bahwa situnjukken memang sesuai ras si enggo ipercayaken runggun, silaksanaken tugasta secara proporsional. Jadi enda labo lit kuakap penungkunen bas aku nari, soalna bagi kataku ndai kami pe ertimang enda ndai kuakap bas pembicaraan enda, aturen si apai nge enda sikutken kami gelahna tugas dan tanggung jawab banci ilaksanaken dengan baik. E saja kuakap sitik bas aku nari, bujur melala bas kesempatan enda, lit denga kami sada nari Marco Barus, e maka pindoken kami sitik kesempatan man bandu moderator tah lit kari kai kari si peseh kakak Nande Marco ya, bujur. Ya, bujur Abang. Silahkan Kak Nande Marco. Ya, bujur, Kak. Jadi aku juga terbuka juga pikiran aku dengan diskusi kita hari ya, sore ini. Ternyata masalah itu bukan ada di sektor kami, sama. Ternyata lain juga ya, masalahnya sama gitu. Jadi memang mungkin benar juga kita butuh suatu acuan. Apa itu tugas dari pengurus PJJ? Jadi supaya jangan tumpang tindih dengan pengekep. Maunya kan bukan tumpang tindih, tapi saling menyokong gitu kan. Kalau sekarang memang ya, seperti kalau kami tadi ngomong, kadang-kadang mungkin level kami pengurus PJJ di bawah dari pengekep gitu. Jadi memang susah. Kalau kami yang capeknya lah gitu. Tapi nggak apa-apa, ini memang kita terima aja sebagai pelayan dan kalau Bapak Markus, ya jangan begitulah. Jangan kami yang selalu berkorban. Pelayanan, pengorbanan itu satu lagi. Pelayanan itu juga gitu. Jadi memang yang pokoknya sih aku memang mungkin acuan apa tugas-tugas pengurus PJJ itu lebih diperjelas dan itu bisa jadi juga anggota juga mengerti. Jadi kita saling membantu. Jadi keberhasilan suatu sektor ini juga bukan dari pengurusnya aja, tapi juga anggotanya juga mau bekerja sama gitu kan. Nah, yang sekarang yang sering gitu, agak kurang kerja sama kadang-kadang, banyak permintaan, tapi pas ayo kita sama-sama itu agak menghindar gitu. Jadi mungkin kalau ada memang acuan-acuannya itu, ayo. Jadi ini tugasnya, terus ada pengurus juga sebagai apa, ada anggota. Kalau ini bekerja sama dengan baik, tentu berhasillah pelayanan kami gitulah. Nah, jadi itu aja mungkin hasilnya nanti bisa dibicarakan. Oke, jadi bukan pertanyaan juga, Kak? Bukan pertanyaan, tapi memang ini memperjelas ya, permintaan, masalahnya sama gitu ya dengan yang lain-lain. Kadang-kadang aku mikir, kok kami begini, di yang lain kadang-kadang kalau ketemu mungkin tidak mau menceritakan yang jeleknya tentang di sektornya, yang baik-baiknya aja. Oh, mereka kok bisa ya? Itu aja sih, Pendeta, bujur. Ya, bujur, Kak Nande Marco. Berarti kita lanjutkan ke sektor 2B Timur. Kami persilakan, Abang Bapak Rahel. Oke, bujur moderator. Jadi si pertama kuakap lebe, man pendeta kami, aku pribadi ngataken bujur sangat membantu wawasan ras latar belakang ndai, pemaparenndu dari awal seh asa gundari. Jadi, enda kuakap sada masukan si berharga, si banci jadi referensi untuk muat si mehuli i bas kepengurusan PJJ, uga ia khususna fokus banci bekerja sama ras pertua diaken. Arapenku situhuna, dari hasil diskusi enda khususna man kam pendeta kami i Moderamen, ya, ya, Pendeta Krisma, kuakap enda bandu sada kai temuanndu, nca pikir temuanndu i bas khususna kami Runggun Bekasi enda, nca kai kandu kari banci idalanken kami untuk si mehuli, kuakap enda pagi lit ka session khusus sekali nari dari hasil diskusi tete enda, kai kira-kira kapndu si mejile ilakoken kami. Kuakap enda ngarap pagi boi aturna ka enda. Si terakhir, Pendeta, kuakap adi bagenda melala, maksudnya ketidakjelasan dalam tanda kutip antara struktural kai, la nge lit kesempatan i bas sidang sinode enda irumuskan sada tim khusus yang memikirkan apai kami enda kandu kita diher sinode, tah bulan piga ge pagi banci ipikirken enda salah sada atau pe banci usulken sada tim secara Moderamen memikirkan enda. Kuakap enda je, Pendeta, sehat-sehat kami bas pelayananndu, adi ku Jakarta kam pagi, jumpa kita ras enda, ras ketua PJJ Bekasi enda, kasih bahan acara tatap muka khusus. Bujur, Pendeta. Siap, Bang, siap. Ya. Ya. Bujur. Jadi habis online kita lanjutkan offline nanti pertemuan selanjutnya. Iya, iya, iya. Ngopi bareng, boleh lah. Ya, maka silanjutken ku Pekayon. Kami persilahkan. Terakhir enda. Gimana? Udah semua? Sudah, sudah kayaknya. Suara kam kecil, Pak Vito. Oke, dari tadi coba aku pengen bendahara dulu lah. Oke. Mami Iting Alvaro masih online? Udah nggak online, close ya? Ada. Cuman suaranya ada. Oh, ada, ada, Mami. Silakan, Mami. Nggak ada penungkunan, Pendeta, ya, cuman mendapat satu poin yang penting dan bahwa kami ini pengurus PJJ adalah, apa, pelayan Tuhan gitu, dan kami harus mengenali semua jemaat sektor kami. Nah, itu yang menjadi poin, mungkin sama tadi aku sama siapa tadi, lupa. Baru 2 tahun juga di Pekayon dan belum mengenal jemaat. Tapi karena selama kita ibadah live streaming, jadi semakin kenal karena intens. Habis selesai PJJ, setor tambah, transfer kolekte. Habis ibadah live streaming, transfer kolekte. Jadi, oh, jadi semakin kenal gitu. Jadi selalu ada hal positif yang bisa kita ambil selama kita menganggap itu memang pelayanan. Jadi em saja bas aku nari, bujur, Pendeta. Ya, bujur, Mami. Lanjutken ku Ketua Sektor Pekayon, Bapa Vito Tarigan. Oke, bujur, Pendeta, kami ucapkan terima kasih. Luar biasa hari ini dalam waktu yang cukup lama sebenarnya kalau ini online, sudah lebih 2 jam. Tapi rasanya tidak membosankan karena banyak hal baru yang kami dapatkan. Terus terang di Bekasi, mayoritas pengurus PJJ sekarang yang 16 sektor, mayoritas adalah pengurus PJJ yang baru pertama kali menjadi pengurus. Namun, tidak ada pula pembekalan, belum ada pembekalan. Mungkin sedang dipersiapkan dari Runggun, mungkin terhambat karena situasi pandemi COVID-19. Nah, tapi kita semua yang hadir pada saat ini sadar bahwa esensinya adalah pelayanan. Dalam bagian apa pun kita berperan, esensinya adalah pelayanan. Namun, karena ada bentuk kita berada dalam satu entitas formil organisasi, tentu ada aturan-aturan. Ada mekanisme proses yang dituliskan dalam bentuk tata aturan, tata laksana yang menjadi referensi. Kelemahan selama ini adalah kita, kami seperti kam juga dengar dalam diskusi sore hari ini, seolah-olah tidak punya referensi. Jadi A bertanya kepada B, B bertanya kepada C, masing-masing kadang-kadang bisa punya versi. Walaupun tentu kalau semangat pelayanan yang ditonjolkan, itu semua bisa selesai. Tapi alangkah baiknya jika ada sebuah referensi tentang peraturan, ya, sehingga ada kebiasaan yang ternyata tidak pas, karena peraturan itu kan dibuat oleh orang-orang yang sudah memikirkan dengan sangat matang. Ya, betul, Pak. Pengalaman. Tapi kadang-kadang di satu tempat sudah terjadi kebiasaan-kebiasaan, sehingga peraturan itu butuh sosialisasi. Di situlah harapannya, entah melalui mekanisme dokumen disampaikan, entah melalui mekanisme pembekalan berulang-ulang, itulah yang harapannya supaya berkurang hal-hal friksi, sehingga pelayanan kita sama-sama maksimal. Nah, pertanyaanku, apakah pembekalan itu bukan suatu hal yang diwajibkan bagi pengurus PJJ? Apakah ada entah di tata aturan, entah di GBP, atau bagian mana? Itu satu. Kedua, apakah pembekalan itu sifatnya hanya sekali dalam masa pengurusan? Atau ada prosedur apa, mekanisme lain yang sifatnya kadang-kadang kita kan kalau kerohanian pun kita harus tetap diisi iman kita dengan pendengaran. Begitu juga mungkin mengingatkan kembali PJJ ini, pengurus-pengurus, ya, ya, PJJ. Apakah itu ada, entah itu di bawah koinonia atau di bawah dari moderamen, itu nanti bisa kami jawab. Yang kedua, kenapa PJJ di bawah koinonia, Pendeta? Bukankah pada kenyataannya pelayanan yang dilakukan oleh pengurus PJJ banyak juga yang berhubungan marturia, banyak juga yang berhubungan dengan diakonia? Contoh, misalnya gereja Bekasi ada diakonia COVID-19. Ketika itu keluar dari bidang diakonia, bagaimana pekerjaan pengurus PJJ di situ? Atau kita misalnya mengisi puji-pujian di ibadah Minggu. Bagaimana, karena itu mungkin fungsinya, bagaimana fungsi atau ada perlombaan antar sektor? Itu kan sebenarnya tidak semua di bawah koinonia. Nah, sementara kita pengurus PJJ dalam struktur sepengetahuanku memang diletakkan di bawah bidang koinonia. Tadi pun sebenarnya Kabid Koinonia BP sudah kami undang, tapi japri mungkin karena acaranya mendadak diubah dari Senin ke hari ini, mungkin belum sampai ke dia perubahannya. Nah, makanya nggak bisa hadir pada sore hari ini. Em bas aku nari lebe. Bujur melala, Pendeta. Ya, ya, siap, Bang. Ya, silakan langsung, Pendeta. Iya, bujur, Bang. Si pertama lebe, Bang Gemuruh ena seniorku ngena SMA 1, negeri 1 ena. Datasetku. Bujur, Bang, man bibi beru Karo, ras bibi si senari. Maka man bandu abang kami si terakhir. Dan diskusi enda mantap kal e, Bang. Si pertama lebe, arah terakhir kujawab ya, Bang. Apakah hanya tidak ada pembekalan? Pembekalan enda memang, Bang, tuna lanai bo man singet-singetenken min man runggun. Sebab kekuatan kita kan ketika kita diisi secara prinsip, kita hanya mampu memberi apa yang kita punya. Lo terbereken si la lit bas kita. Jadi kita la iisi, otomatis agak repotlah kita memberi. Bagi kamilah pandita kuakap e pe kendala besar nge man kami, Bang. Perkembangan zaman enda, mana lanai kak teologi zaman bahasa. Teman kami perpulungen pe, ruang-ruang kehidupanndu jauh lebih luas sekarang, lebih bervariasi, multi kompleks. Jadi, salah sada gundari kami, pergumulan kami pandita adalah terbatasnya wawasan kami, janah adi timai kami lembaga moderamen enda mbekali kerina diri kami pe, kuakap banci kari kita mate tertima enda. Lebe sada. Seharusnya tidak boleh hanya sekali, Bang. Aku lebe adekndu, aku panditandu, perbahan aku tempatken i gundari Guguk Kabanjahe. 3 tahun aku enda nggo studi pertanian. Belajar aku pupuk organik, belajar aku teknik pembuatan pakan organik. Terampil aku pembuatan kompos. Terampil sekali aku pembuatan hama. Yang tidak akan pernah itu ada dari Sumatera. Jadi enda ateku ngenca, labo ertina, apa ya, lit masana, Bang, persada-sada arihta yang tidak mendapat pembekalan ini berjuang untuk mengisi dirita. Tapi adi bage siban pe lambat ka adi modal-modal pribadi si pedarat, ikerah ka kari kita dungna. E maka kunen, Bang, pembekalan tidak boleh hanya sekali. Contoh lebe temanta i Klasis Sibolangit, melala kal pertua diakenta malas PJJ, Bang. Khotbah ban rosterna PJJ nggerbu ia kerina, kiam, melarikan diri. Setelah aku evaluasi, labo ban jahatna kal teman-teman enda situhuna maka malas. Setelah aku lihat, terbatas kal kuota kemampuanna untuk menafsir, mempersiapkan khotbah. Maka asa lit tugasna baba PJJ, kiam ia. Atau suruh ban tugasna naik mimbar, enggo pangen ia nggalari kalak si deban. Gelah ola kal ia naik mimbar. Maka aku fokus nampati pemana pertua diakenta i Sibolangit, teknik menggali isi Alkitab, strategi komunikasi, memahami perpulungen dalam menyampaikan pesan, kira-kira begitu. Jadi, enggo pe dahin ku jah lima periode, langa bo tasak, Bang, ndekah denga kal e. Maka usulku, usulkenlah man BP Runggun pertua diakenta, atau si ajuk perpulungenta, gelah mengusulkan bahwa dalam sidang ngawan atau musyawarah ngawan, dibekalilah kita pengurus PJJ. Si pengurus PJJ enda menurutku, Bang, kam seri ras Moderamen, ne. Maka seri ras Moderamen ningku bagenda, Bang. Moderamen itu tidak punya power untuk menetapkan program. Moderamen itu mengajukan program kepada persidangan berdasarkan masukan klasis, masukan runggun, dan lembaga litbang. Agak mirip-mirip ras kam pengurus PJJ. I sidang kalak e kita usur bas SKMS. Ya, maka malamlah atendu pengurus PJJ. Kita nyusun program, tapi penentunya orang, itulah Moderamen. Karena Moderamen erban program, derah berpikir. Toh SKMS toh. Senasib. Jadi secara apa, Bang? Secara spirit aku ngajak kita bagenda, Bang. Tugasta, tugas kami Moderamen, mirip ras kam pengurus PJJ, kam adalah moderator PJJ. Moderamennya PJJ. Memang bukan kita decision maker, tapi kita moderator atau moderamennya PJJ. Si tugasta me, Bang, mengumpulkan pergumulan jemaat, menampung keputusan dan kerinduan jemaat. Bagi indung manuk nge enda kita, e maka kari sirumus-rumusken dengan cara yang bagus, siajuken man pertua diaken, kalaupun bukan kita pengambil keputusan. Karena memang kuidah, dahin Moderamen ras dahin pengurus PJJ persis sama, Bang. Bagi akulah, kawit koinonia. Asal lang nina keputusan SKMS, ula kenca ngkai jabatenku, peltep kerina. La lit bobot. Jadi, agak lucu juga kita ini kan. Jadi, aku kupake sada prinsip bagenda, Bang. Pekerjaanta enda enggo ndai kupaparken lit siwah jabaten, kai dahin di serayan Tuhan, Ebed Jahwe dalam Perjanjian Lama, memang pertua diaken tangkuhken nai. Terlebihna sada pe la tangkuhken, telor di ujung tanduk kerina. Saja telor di ujung tanduk enda me banyak sekali berperan mempengaruhi dunia. Kenapa? Karena dia harus bekerja tanpa backup institusi, tanpa punya power dalam pengambilan keputusan, tanpa periode, banci reh rempet, banci masap rempet. Jadi aku nangkap kesimpulanku bagenda, Bang, refleksiku nge sebagai teman erdahin gundari. Enda jadi tantangan man bangku, Moderamen yang tidak bisa ambil keputusan karena sidang adalah pengambil keputusan tertinggi. E maka targetku, uga aku banci memartabatkan mereka yang akan mengambil keputusan untuk orang banyak. Sebab biasana adi la akapna ia terancam, reh setujuna ia muat keputusan. Uga maka reh mermartabatna konco enda bagi kerja. Maka aku pe umpamana nehken program aku bas sidang sinode atau sidang klasis atau apa. Aku coba tidak merendahkan teman-temanku BPMK atau pendeta bas sidang SKM. Aku coba untuk merangkum kerinduan mereka terdalam. Seh maka situhuna kalaupun aku hanya moderator bas gereja enda, kam teman-teman kami hanya pengurus PJJ sebagai moderator sektor. Tapi tugasta adalah merangkum kerinduan mereka yang nggak bisa dia ucapkan, yang nggak bisa dia tuliskan, atau mungkin si la terbelaskenna. Adi sitangkaplah kari enda tah lit nge kari perjorena ke depan. Sembari PR-ku sebagai temanndu moderamen, aku akan meresum percakapen enda, Bang, akan aku ajukan dalam rapat kami moderamen. Terakhir si kujawab ateku pertanyaan abang si terakhir. Kenapa PJJ di bawah koinonia? Bas tata gerejata bukan di bawah koinonia, Bang. Mungkin konteks runggunta akhirnya membuat pengurus PJJ itu berada di bawah koinonia. Lang runggunta jenda di bawah KIK pe lang. Inaungisa pe la lit. Sidang runggun pe la ikut. Oke. Jadi, kuidah ena masih apa, Bang? Masih fleksibel untuk didiskusikan. Karena tata gerejata, koinonia itu membawahi kategorial, Bang, bukan PJJ. Karena dibawahi koinonia itu BPMG, pemain ibadah musik, kategorial, dan biro pastoral. Mungkin erkiteken lit pergumulan tertentu atau konteks tertentu di runggun kita i Bekasi, maka mungkin koinonia di, tapi itu mungkin kasuistik. Adi pe kari banci kang kubaba ku bas percakapan-percakapanta, karena tata gerejata pe lit denga ambiguna, Bang. Contoh, grup musik itu di bawah marturia, tapi pengembangan ibadah di bawah koinonia, itu tata gereja, me enggo lucu. Sementara ibadah dan musik itu satu, nggak bisa dipisah. Tata gereja pe kak dua denga keputusanna. Iya, iya. Adi kunen me, Bang, tah enda kari jadi PR-ta bersama, megati kal memang keputusan-keputusan gereja itu dibuat oleh mereka yang memiliki ruang berpikir ras masyarakat. Seh maka kai si iputusken oleh para pembuat peraturan kadang-kadang nggak terkoneksi ras yang mereka terkena dampak peraturan. Bagendalah belakangan enda, umpamana penyusun tata gerejata sebenarnya sudah sangat hebat kal GBKP enda, orang-orang canggih. Pelaksanana perpulungen-perpulungen si sederhana, bahkan di bawah sederhana pe melala, maka melala sektor e depresi ncerah jilena tata gereja enda. Labo erkiteken penyusunna la mejile, ban reh jilena penyusunna, sementara si makesa la seri jilena ras tim penyusun, stres ialoken. Kira-kira bage, Bang, tah lagi yang memuaskan kari jawaban sederhana, tapi jadi PR-ku lah ya, Bang. Iya, iya. Boleh kutambahin sedikit, Bapak Rasel? Silakan. Ada satu lagi pertanyaan yang ketinggalan. Iya, iya, Bang. Tadi kita udah banyak mengenai hubungan kita dengan pertua diaken. Nah, bagaimana sebenarnya hubungan pengurus PJJ dengan pengurus kategorial di level sektor? Katakanlah pengurus Moria sektor, pengurus Mamre sektor, pengurus Saitun sektor, jika ada. Di tata gereja ada disebut di situ salah satu tugas PJJ adalah menggerakkan dan mendampingi unit-unit pelayanan. Menggerakkan dan mendampingi unit-unit pelayanan. Nah, apakah kita, karena ada juga wacana Mamre nanti akan berubah dari kategorial menjadi unit pelayanan. Apakah ada hubungan ini nanti? Apakah ada perubahan ke depan kita supaya, karena sidang sinode ini mungkin bisa terjadi bulan 6 atau bulan 8, jadi kita bisa antisipasi dari sekarang, em Pendeta, bujur. Siap, siap, Bang. Secara prinsip agak mirip, esensinya agak mirip ras pertanyaanndu pertama ndai, Bang. Karena memang i ja ka pe la sijumpai di telenda hubungan pengurus PJJ ras pengurus kategorial. Dungna memang tertumpuk man bandu kerina teman-teman kami pengurus kategorial. Sebab nyusun program pe pengurus PJJ, mendampingi kategorial-kategorial. Padahal sebenarnya datas nari ku teruh, modera masuk ku teruh, nggak ditemukan garis merahna, Bang. E maka wajar kal ngelatih kap ndu pengurus PJJ. Nah, ise dage kam pengurus PJJ nangani bidang pastoral. Padahal pastoral ini di bawah koinonia lah. Kan nggak ada. Itulah. Maka tampung kami lah enda, Bang. Aku pe enca kita diskusi enda, arah belinna sura-sura aku gelah enda. Seh min ku panitia tata gereja. PJJ di tingkat pusat situhuna bidang pembinaan, Bang Junus, karena PPWG lah yang mempersiapkan bahan-bahan untuk kerina PJJ. Atau mungkin aku akan sampaikan man Bang Junus, bukan hanya bahan PJJ yang akan kita susun, tapi mungkin ras tugas-tugas teman-teman yang terkoneksi banyak dengan kegiatan PJJ. Adi kuidah enda, kuakap pergumulan ndu teman abang-abang kami Bekasi, enggo pergumulan kerina pengurus se-GBKP deba la seh, la terungkap. E kok untungna diskusi enda, Bang, aku pe dat masukan. Bujurlah, bas pertanyaan-pertanyaan itu. Sentabi, banci aku nambahi sitik. Adi denga ateku mungkin agak penasaran sedikit. Ya, silakan, Bang. Jadi bagi enda maksudku ndai, Pendeta. Adi bagi, engkai maka ndai kusungkuni mengenai tim khusus. Iya, iya, Bang. Saya tahu dan cukup memahami moderamen tidak bisa mengambil keputusan secara personal, tapi mungkin secara tim boleh. Di sini dibutuhkan semacam kerja tim yang khusus untuk mengurusi hal-hal yang tidak bisa diputuskan langsung oleh ketua moderamen mungkin. Siap, siap, ya. Mungkin ada apa, keputusan dari pihak-pihak yang kemudian menjadi, istilahnya, kalau tidak diputuskan secara bersama, tidak bisa dijalankan. Oke, tapi mungkin maksud kami, bagi enda ndai engkai maka penungkunen kami, lit lang tim khusus ning kami. Jadi, untuk meng-counter segala-segala kemungkinan, segala-segala kemungkinan dari keputusan-keputusan yang akan diambil oleh tim, ya, di situlah mungkin pendeta memerlukan tim khusus untuk menjangkau hal ini semua. Jadi maksud kami, labo kam pendeta si sada erdahin untuk mencari tahu e kerina, mungkin perlukenndu timndu untuk bisa menjangkau e kerina. Semua, salah satu hal yang sangat mengejutkan bagi saya tadi mengenai pertua diaken yang kemudian tidak punya bekal apa-apa. Lah, tujuannya jadi pertua diaken itu apa jadinya? Kalau dia tanpa dibekali apa-apa. Apakah dia bisa, bagenda ndai, pangen kak nenggalarisa kalak e untuk naik mimbar? Bagaimana mungkin? Lah, lah, Bang. Me artinya maksudku bagenda, bas bagian pengepkep e saja pe masih terjadi hal seperti ini. Bagaimana mungkin tidak ada pembekalan? Gambaran si mungkin menjadi perhatian kemudian, adi banci min entah perlukenndu tim, siapken tim, ajukenndu, kemudian mungkin ya ada untung rugi yang akan dimunculkan dari setiap mengajukan sesuatu. Ada tanda tanggung jawab di situ. Tanggung jawab dalam artian kam bagi je ndai, ya mohon-mohon maaf, ya mungkin lit bas jenda lit diakonia untuk COVID-19. Lit deba la tena ieteh. Lit deba enggo ipublikasiken malah. Jadi la tena ieteh. Ban kai, ban bagi bas kita bas kalak Karo, mohon-mohon maaf, mungkin ada gengsi. Mela ka kita ngatakensa kita susah. Terjadi. Jadi, sekalenda si bereken, selanjutnya lanai nggit ngalokensa. Erkite-kiteken bagenda ndai alasanna, ya, enggo ada sikapna ada idi. Mungkin karena rasa malu. Ya, ya. Kak makana, ya, la tena eteh bagenda kira-kira. Jadi maksudku, untuk mengenali hal enda kerina me, la mungkin kam si sada erdahin. Oke, Bang. Pas, pas. Jadi lit mungkin perlukenndu mungkin tim untuk bisa menjangkau e kerina. Dan mereka secara instan mungkin bisa melakukan pembahasan. Ya. Dan kemudian mereka bersiap untuk meng-counter segala-segala kemungkinan yang disanggah untuk bisa mengajukan, menggolkan program itu. Soalnya adi misalnya kam si sada ngenca heterogen si man hadapenndu, kuakap, ya, ntah babak belur kam kari bagi maksud. Ini hanya pendapat. Cuma, ya, pendapat dan saran. Sekiranya itu bisa ditampung atau bisa dilaksanakan, silakan. Artinya, adi kami sajalah ningku bas PJJ sektor Pilonesac enda. Selama enda idah kami nge pengurus-pengurus e bekerja dengan hati. Artina, ya, idah kami pengurus-pengurus pe, ajuken kami pe kai bage, ya, ayo kita lakukan, ayo kita lakukan, nina. Cuma bagenda ndai kondisina, ya, ketika tidak ada aturan yang mengikat, kadang-kadang mereka mengelak, kadang-kadang mereka, ya, menghindari, atau misalnya, ya, baginta kin e, labo kin enda bagin si anu, bagin si anu. Artinya ini masih kontradiktif. Makanya tadi, ya, saya minta hanya satu pertanyaan. Banci lang moderamen membuat tim khusus untuk membahas tugas-tugas pengurus secara detail. Secara detail. Secara detail, maksudku, enggo jangkauna kerina. Jadi, aina ndai bagi si katakenndu Sibolangit, amin, adi kuakap min, la min e banci terjadi sampai ada pertua diaken yang menghindari mimbar. Kalau memang itu dijadangkan. Saya berpikir, ya mungkin GBKP sudah 103 tahun ya kalau nggak salah. 130 tahun. Ya, 130 tahun GBKP. 130 tahun, kita belum punya rule, belum punya aturan yang jelas. Termasuk, terutama ke pengurus PJJ yang kemudian mungkin dari tahun 95 kami bilang tadi, sudah dijalankan pengurus PJJ apa segala macam. Tapi maksud saya, apakah ini tidak begitu penting dianggap sehingga tidak menjadi perhatian kah? Atau bagaimana? Nah, em bas aku nari, kira-kira ya, adi memang bisa membantu. Bujur melala Pendeta, sentabi adi lit kap dula pas penungkunenku. Bujur. Mantap, Bang, mantap lah, Bang. Aku pe la seh je ukur. Karena sejak aku masuk enda 2015 udah. Dan akhirnya kita temukan banyak yang lit kerinduan, tetapi la lit jalur masuk gitu. Radu di sanalah pergumulan kita. Ya, maka menurutku percakapan enda sangat menguntungkan. Kurekap, kucatati kerina sambil kungetik enda. Kari pasti aku bawa ini ke rapat moderamen. Aku sangat setuju enda, Bang. Harus ada tim ini khusus. Udah direkap juga ini, Pendeta. Iya, iya. Oh, banci share kari adi kam. Mantap, mantap. Aku yang kurekam cuma suaraku pula, di handphone nggak masuk. Bagilah kari dek tah gua ge carana. Oh, Pendeta ya. Siap, siap. Bagenda lo kak sekalian cuman cakap, melala denga PR-PR kak dusiman arihen kan. Iya, ada episodenya ini, Pendeta. Aku setelah ini nanti akan kubikinlah PA Mamre online dengan Mamre runggunku ini. Oh. Kuatak ne rumit kepeken enggaknya. Bisanya rupanya. Enggak. Kalau pesertanya baik-baik, enggak rumit, Pendeta. Ya, kuakap bage me lebe si terpersiapken aku reda dek, kari dilik ka topik-topik kak ndu biak diskusi. Oi. Banci ka ku kumuli dan antar. Pendeta, ini sedikit aja, penasaran aku. Ya. Di tata gereja, ma lit rapat koordinasi ntah sidang koordinasi. Kuakap rapat koordinasi. Ya. Ihadiri pengurus PJJ minimal satu kali dalam 3 bulan bersama tim BPMR. Enda lazim i runggun si deban ntah lang, Pendeta? Lang, dek. Enam masalah ke GBKP. Karena gini kan, salah satu kegagalan kenapa program-program yang diputuskan dalam GBKP, di GBP, program 5 tahunan dan tema tahunan nggak sampai ke perpulungen. Gini. Aku ku temuan lapangan. Kategorial klasis kadang nggak bagus di, apa gitu, relasi ras dialogna ras BPMK. Mentah, umpamana lit ka kari program-program ka i runggun, banci saja pengurus kategorial pe akhirna tidak dekat dengan seksi kategorial. Lang bicara bagi-bagi kita enda kak diskusi ndai, cakap kede pe kuakap dung nge program gereja enda. Enda kuidah hampir di atas 70% rapat 3 bulan itu nggak terjadi antara seksi kategorial dan pengurus lembaga kategorial. Maka hampir 70%. Iya. Kenapa gitu? Aku kan menghadiri sidang klasik. Lalu aku minta materi sidang klasik. Aku baca kai pe ban program i keputusan SKMS, agak sulit itu ditemukan di klasis, di runggun, apalagi di PJJ. Contohlah, tahun 2018 kita kemandirian berteologi, membangun jemaat yang mandiri dalam hal berteologi. Kulihat materi sidang klasis, 27 materi sidang klasis Komo Drama. Kubaca satu-satu, jarang lo runggun erbahan training meningkatkan skill perpulungen dalam menggali isi Alkitab. Hanya beberapa runggun aja. Kurasa lebih kecil dari 70%. Begitulah. Jadi, tentuna mungkin itulah PR-PR apa, bagenda enggo zaman IT, kuakap bisa kita akses. Program Koinonia Pusat bisa diakses lewat IT Moderamen. Kai dahin. Umpamana akulah, ya. Banci lacakndu kai dahinku per minggu dan per bulan melalui IT Moderamen. Ku ja Kabid Koinonia kai dahinna, menghadiri kai ia bage enggo lit kutulisken kerina pekerjaan yang harus dihadiri oleh Kabid Koinonia selama setahun berhubungan dengan kategorial. Lima, banci lacak. Berarti konfirmasi pendeta, enda 70% si melaksanakan tah si la melaksanakan? Oh, yang nggak ada pertemuan antara pengurus kategorial dan seksinya. Ya, maka kan kasihan juga kan, lit program kategorial runggun. Sementara pengurus kategorial kebanyakan nggak diundang dalam sidang runggun. Lalu bagaimana program mereka akan berjalan kalau dia tidak diundang dalam sidang runggun dan tidak punya percakapan dengan seksi kategorial runggun, kan? Je kuakap kendalana, Bu. Apakah ini kendala internal atau kendala, kurasa harusnya ngenca peluang pe kategorial masuk ku jalur runggun karena dia nggak member voting dalam sidang, kan sayang. Ya. Oke, oke. Bujur Pendeta, jadi kita pe enggo meriah ate kami, jadi dari jadwal 2 jam jadi hampir 3 jam. Kami minta maaf man bandu. Nggak apa-apa. Inemenndu pe la banci siapken kami. Enggo ndai lit je pengurus PJJ ta mere inemen ah Nora. Oh. Ya, bujur sekali nari. Jadi arah kita lit ntah kata-kata penutup sebelum kari doa penutup arah Bapa Rahel. Lit? Enggo ya. Enggo cukup ya. Ya. Ya, gelah. Sehat-sehat kita kerina. Jadi bujur sekali nari man bandu pendeta kami. Siap, siap, Dako, siap. Meriah ukur kami. Itotoken kami kam pe pelayananndu reh mantapna bage pe kami, kam pe notoken kami gelah kami pe banci jadi pengurus PJJ bagi arusna di sektor kami masing-masing. Jadi endam pertemuanta kerina, senina ras turang pengurus PJJ i bas sektor-sektor i Bekasi, bujur i bas waktundu kerina ras kerjasama kita semua koordinasi, semoga nanti ada pertemuan-pertemuan selanjutnya yang bertujuan sama untuk meningkatkan pelayanan kita bersama. Jadi inilah pertemuan kita dengan segala kelebihan dan kekurangan, kami mindo maaf. Jadi pertemuanta enda itutup alu doa penutup arah Abang Bapa Rahel Sitepu, kami persilahkan. Oke, bujur. Sekali nari kuakap sebelum kita ertoto man pendeta kami, pendeta kekelengen kami Krismas Barus, bujur i bas pelayananndu i bas wari enda. Kita kuakap aku mulai tanggal 5, mulai mada tanggal 5 ikut sur ibadah live stream Kabanjahe Kota. Jadi kam tanggal 19 kuakap kubegiken je kam khotbah tanggal 19. Jadi minggu si lewat tanggal 26, ketua kabid diakonia. Jadi sada kuakap mejile, sebab empat kali nggo ikuti kebaktian e, sekjen lebe, e maka ketua moderamen, e maka kam, e maka kabid diakonia kuakap. Sehat-sehat kam kerina i bas moderamen, khususna kabid-kabid, pelayananndu banci jilena khususna mempersiapkan sidang sinode enda ras kai bagi keputusanna. Bujur senari pendeta, sehat-sehat kita kerina. Iya, mari, bujur, bujur. Mari ras kita ertoto.